bisa menggunakan fat buat burning, buat energi. Jadi fat burning. Jadi betul memang bagus. Dan memang itu kayak kalau di gym kayak fase apa namanya? Fase cutting. Puasa Ramadan tuh kayak fase cutting. Satunya fase bulking, ini fase cutting. Itu kalau dari saya. Next. Apa benar bau mulut saat puasa itu karena produksi air liur itu berkurang? Bau mulut itu dikarenakan, jadi gini, ketika kalian mengunyah, itu kan akan keluar enzim di ludah. Dan itu akan memecah karbo yang ada di mulut. Ketika kalian nggak ngunyah, apa yang ngumpul di gigi? Iya, bakteri. Jadi jangan kaget di mulut kita tuh banyak bakteri. Nah, bakteri